Sathi iBhayibhile zethu sonke sikhile kwincwadi kaMarko sahluko ngesesithoba kwesahluko sethoba salencwadi kaMarko sithabatha indima yesibini yesithathu neyesine. Incwadi kaMarko chapter 9 verse 2 verse 3 no verse 4. Uthi uYesu emveni kweentsuku ezintandathu athabathe uPetro noYakobi noYohane abanyuse baye entabeni ende ngasese bebodwa. Waza wenziwa wakumila kumbi phambi kwabo. Sasuka neengubo zabo zabengezela zamhlophe kunene njengekhephu ekungekho mchazi wangubo emhlabeni apho unakho ukuzenza mhlophe kangako. Wabonakala kubo uEliya enoMoses baye bethetha noYesu. Nkosi mayisikelele ukufunda kwezilayo ngoku kude bengunaphakade. Amen. Amen. Lift up Christ. Tell the world. Tell the world. Lift up Christ. Maranatha. Woza Jesu. Maranatha. Ndinibulisa nonke maKristu ngelihle igama kaYesu Kristu umkhweli wethu. Amen. Amen. Sehlukane phezolo. Ziphethwe intonga. Uphuzana ubabalo lukaYesu nentiyo kaSathane. Sishiyene phezolo sisithi ubuzamkelela uYesu, you are joining a winning side. Yes. Sishiyene phezolo simbona uYesu enqothula abantu esitulweni besithi siyamamkela njengenkosi nomsindisi wethu. Sayiphawula into okokubana uYesu xa sijoyina yena, we are joining a winning team. Ifuna ke siqale kule ndawo sikuyo ngoku. Intetho yethu ithi usizi nalu lumi lodwa. Usizi nalu lumi lodwa. Ngoba esithandekayo uYesu uthatha amadoda amathathu. Uthatha uPetro, athathe uJohn, athathe noYakobi. Athi madoda makhe sinyuka. Enyuka la madoda ehamba noYesu. Ngexesha ehamba noYesu, ichibi lobomi laliphela apha kuye ngaphakathi kuYesu. Igesi yokuphila kwaplanet Earth yaya ishokoxeka iphela. Wayiphawula le nto uYesu okokubana iintsuku zibaliwe ngakuye. Wathatha la madoda amathathu wathi madoda makhe sinyuke le ntaba. Wabuza uGadambekweni uPeter eyiphi, wathi le imane ikhongozela inyembezi zam. Benyuka bonke othi ngcu phezulu. Bathe behleli sobesandekayo wavela i-aeroplane isuka ezulwini. Ikhutshwe ngeendleko zasezulwini. Iphethe ii-visitors zimbini kuphela. Ibhatalelwe yi-Department
bazalwane akaphethanga ntonga selenzwe mtsha ezulwini. Abanye abazuyi-understanda ke ngokulelo ngoba iBhayibhile ithi uMoses wafa phezu kwentaba eNebho, phezu kwencopho yePisga. Bazalwane akangena kwilizwe lethini. Semba sonke nabethula. Ngoku simbona njani ezulwini? Wathi uThixo kwakuye awuzukuya wena kwilizwe lethini, uzawufa. Ngoba ichibi lobomi liyaphela ngaphakathi. Hayi bosengidiniwe. Namhlanje isukela ndijonga yangathi ngiyandisisi. Ngexesha esifa kanti uThixo umlungiselele eBetter Country. Bazalwane ilizwe lasemhlabeni lihle, but there is a better country. Because ilizwe lingcono kune-South Africa. Ubufunda incwadi kaJuda isahluko sinye kuphela. uSathane uhleli phezu kwengqoba likaMoses. Le ndoda ngumbulali. Le ndoda yajika uThixo yabetha kabini eliweni. Le ndoda inayo ezulwini. Wesu Yesu chapter 1 incwadi kaJuda inye isahluko. Wesu Yesu wathi suka, get away. Wemke wangathi inja ebamakhanda uSathane wavusa umkhonzi wakhe kule ndawo. Wathi uvuka uMoses beluxelela, this country when John Lay is not better. I'm taking you to a better country. Waphuma bazalwane kule inqwelo waya naye phaa wenquma uYesu. Kwatsala intente njengale bazalwane yatsalwa intente yagqunyekwa kwathiwa ngena napha ibhatalwe iDepartment of Sinners Affairs. Bangene Yesu enhlanganisweni ngoba bayaqonda into okokubana ezulwini hleze elithabi aliphose uYesu. Bathunyelwa la madoda amabili. Ubufunda la ndawo yokugqibela ithi uMoses noEliya bathetha noYesu. Bazalwane ubanga ugede ihlekisa uhleli ewe no Thangarai ekoyini zikhona izinto ongazuzazi zixoxwa ngabo kuphela. Ayikho into esiyixelelwayo emva koko kuthiwa nje bathetha. Uyafuna ukuchazela into abebezithetha. Hayi babethuna manigobhoze niyayazi. Ngexesha bephaya uyaxoxwa. Uyesu ujongele leplanga edakadaka phambi kwakhe. Imile mpanga bayaqonda into okokubana ezulwini ubangaba sinothumela nje la madoda amabili kuphela. uYesu anganesibindi sobheka emnqamlezweni. Yaqala intloko bazalwane. Wathethwa. Kuthethwa bazalwane. Wathi uYesu, my brother,